Kardom korte ingjir, labangso channel along pen nanglitum aphan ni kangsam pen nanglitum aphan kardom parchiklo, kadokave aphan sitame kardom lasi. Pini kachethan ponji abang ilitum Karbi Anglong angbong accident mate kachingkoi, hem konglong pen kachingkoi pen apran kedam nang mate apran chepadam atum ke-ong ajoine si neli lamthe si ningje damji. Lapen keningje tanglo lapen halaso adunthu a video abanglo labangke lasi. Kechengsi kopilo ma pulo tangte ilitum methang Karbi Anglong ra ilitum chelang damra along along sitame ilitum driving school pu abang itum bi asonte meparji lapen mesenji. Athe non di ilitum along driving school kadure ajoine si hadak pen kopine abangke itum longledetlo, la driving school along kedun ateng an pine information abang itum longle pusi methang kecharli pensi itum kethek pusi labangke itum along jasemet ke kachingkoi ta dolo ma pu ta neli matha pon lasi. Lason thaksi kedamtang a video along ilitum kachethan tovar rai rai kebi pon krai a symbol kopi aphansi kipu dam ma pu laso a video mate la halabangso alamthe abeng pusi non neli abangke nanglitum aphan nangkachethan ponji kangtung lasi, lang pon tha. Labangke lalo kasaniri pulo, labangke kasaniri scenes lo, labangke ladak kopisi itum kepangthek damji ma pute lahenlo. Ladak lahai a symbol kopi aphansi kipu dam ma, mate kopi aphansi nangkapachini ma, la ilitum matha dampo lasi, lason thaksi, lason along abangke itum son thom son phli do, labangke kasaniri pulo, labangke don atum neli along kopine abangke avedetlo, poster ave sitame neli la phone along pen sitame nangpaklang pondetpo lasi, laso a scenes abangke informationary scenes abanglo la kipu damke. Lasi ladak ke kopipi ma pute laso angbong ke kedo ke la-an helo kedo. Lahai a symbol henlo la information pu ako pine a scenes abangke lahenlo information lo. Lapen next abangke lake isi matha dam pute warning scenes pulo, labang non nonge Angraji kethek ave den si bo face tame thek ave den, labangke warning a scenes lo, ini kipu dam abangke. Lasi warning along ke kopipi si keklang pon ma mate kopipi si kethan pon ma abangke ladak lahai henlo. Lasi ladak lang den non korte atum labangke stop, one way, no entry, lahai kopine, What? Nanglitum jongsi laso a pine jongsi lang ponlo, nanglitum sitame bujipo, mate nanglitum sitame chinipo, lapen nanglitum driving school along dunlo pu tangte lahai abangke nanglitum aphan hadak angton isi kecheng pen jora nangthan lapo sitame non abangke ilitum along license kedo tanglo, gari kedo tanglo sitame itum kopine information abang avelang mate kopi aphansi kipu dam ma, kopi aphansi kaningje dam ma, kopisi nangkethan ma, labang ilitum chinilang lasi. Lahai ahormu itum chinilaplo pulo tangte, lahai ahormu itum jongsi chinilaplo pu tangte la tovar rai kopi ma kedo la itum jongsi buji ponlaplo, buji dam ponlo, a meaning chini damlo, mate alamthe chini dam pamelo pu tangte itum aphan gari kachingkoi pen sitame, ajat pen sitame itum aphan asap ke kerap doji, lasi lahai ahormu abang itum kachini kenangsot. Athe non itum ke license namlo, gari chenamlo ke lahai ke majok ta nangthan abang ave ko, itum kecharli ta ning hanghe. Ta kechokche abangke ladak henlo. Gari chenamlo, license chenamlo sitame la kachini abang ilitum iphu along jongsi ave pute labangke itum accident sitame itum chetonglo thek athe lahai sitame ini le abang kapinchong kali, ini le abang lahai a rule ta kebi kali, lahai ilitum chini nai. Lasi lahai chini pame pame mate lang pame, chini pame si ilitum sitame tovar pilong sitame itum gari motor atum sitame vekdun nangji lasi. Lahai kachiniji aphan ke nanglitum driving school alongsi dam nangji, driving school ma kadokave kecheng pen jora alam nangthan lappo, lapen itum charlidun lap nangji lasi. Kadokave korte ingjir aphan ta neli lamthe la-an avelo lasi, mo kevangji apor ako angton isi la non abangke amen si nangthan chalo, mo ke la isi isi laphan kopi aphansi kipu dam ma, mate kopi aphansi nangpaklang ma, la neli nangthan thupo mo kaprek a video along, non abangke la son thom angbong do, son thom son phli do la traffic apine angbong lasi. Mo lake ilitum ladak kabuji, ladak ke ketok ketok laplo sitame ilitum dak kachini nang kenangsot dolang, ladak ketok lap ove phis sitame itum kopi aphan ma lata itum chini dam pame nanglang lasi. Mo next a video abang le itum chethan pon pame la isi isi chethan pon pame pame nang lasi, non abangke thanpo pruda lo sitame, mo next a video abangke la kopi aphansi pu dam ma la mo chethan dam pame nang lasi. Non aphan ke kadokave aphan sitame dome thakme, kardom.